In the rainforest, a story of natural beauty unfolds before us as it has since the beginning of time, with unspeakable beauty in every direction. In order to safeguard our treasured rainforests, the Amazon Conservation Team forms partnerships with the people who have long made the forest their home. We believe that the best way to protect the forest is by promoting traditional land and resource use, preservation of traditional forest knowledge, and sustainable livelihood activities. This is known as a biocultural approach in conservation. In this series, we will explore this invaluable knowledge through the eyes of Frits van Troon, a Saramacca Maroon whose deep knowledge of the forest and years of career fieldwork have made him an exceptional field botanist and Surinamese icon. Frits is unique as the only person in Suriname with fluency in both Western scientific and traditional knowledge about forests. Frits will take us on a trip across diverse ecosystems and forest types of Suriname and present a unique perspective that will broaden our understanding of the mystery that is Earth's rainforest and Suriname's heritage. In this episode, we head to the Sandere Belt. Formed over the span of 1 million years, the Sandere Belt is set apart by its dotted savannas, white sands, Morrissey palm marshes, and blackwater creeks. We will visit the high savanna forest of the diverse Sandere Belt. Let's walk with Frits and explore. Nou in een rand voor hoogst savannabos. Savannabos dat alla sabana efi alla yari i bromen da contra een open gras savanna. Maar dit is de mano bromen ade na rand dus a bushi grobaka kan de 60 jaar langer de no bromen moro. Dan ma contra een hoog savannabos. Akan abi furu moxie bon die edejas. Afeketase disi efi koten bron akangi saba napi anasi ala soort san you kan pranija. Want a himes bon a kibring. En de soort bus disi if a einde in a creek a watrai blaka. Door if you pranu sanja pe asanti busi if je pot bomes aan een jere, want hij saka sner, voor 1 meter, dat ik zo'n moxie, sani de maikar een HB2. Een HB2, een tranga sani le kwantara, de na bodem. Dat te alleen kon, dat is saka go in den kriki. Dat is kriki lek braka watra, kora krik, paradiba. Zolang de voor a kriki ba in een sabana. Ook die blakke water. En de visie ook toe, zijn de ja microbia, het blakke toe, maar na zijn familie, maar door a water zijn aan mij gebreken was de janganeti, waar een pak verschil ook toe. Dus eigenlijk kibri, a natuur, a nog die surfing maar die a natuur ook toe. Ook die zee is het belang voor de overlever, voor de dieren. Je hebt dieren, ik heb die sapakara. Sapakara, nou een familie voor de guana. Maar amane diki oro na grond. Amang het kon, dan man meki nest, in een termietenest. Takba voor alla exi da goe. Dat termieten verzorgen dat den exit moet doen. Dus den exit dan dat pete den pinkobora dat den nyama olo komt moet. En tussentijd den pinlek sapakara en nyama termieten ook toe. Dan je abiwan foru de karen trouwgrond. Trouwgrond ja. Dan mij meki nest ook toe in een termietenest. Dus je doet aan roko, je denkt in trauma voor den dieren. Ja, dit is eigenlijk is beschermen dat if je no abi a termieten nodig, no keren, want hij zorgt voor toekroep met die zijn elibi in de natuur. Maar dit is na sapakara en meknest. Daarom if je gona was maar aba presina grond,
Je ziet furo per meter. Dat is pakala lai. Man de familie dape. Amane mek nesle ki leguana. We begin in een hoogsavanabos. Abi furo soorten. Furo soorten samen. Maar als is pesar, we gaan wandelen. Uno no bende in a Latijns sani, maar uno leri fusena we kalen langbladig sweetbonki. Maar de bakara schrijven inga latriforia. Ja, maar een familie voor sweetbonki. Een bigi groep, 40 soorten de ini. Adis na een furu bon soorten die egroja zo. A pekase no zo dikkie, maar is vlokbare grond. Daarom kan de hoogte voor 15 meter. Maar en ook door de ingie gebruik de materiaal die voor met one kamp. En als je morgen vara, je kiest wala babos. Ja zo. Je kunt maar met passie ja koti draadpaal. Ja, in Abusidisi. Maar libisma in ons absana waarde tak e. Ja, mi no mos koti want if me bouwen kampu, dan mi na go ina sabana ta no grodape. Enkelijk dis be musliman principe e bewaren. Maar de zodat die roko ja trainen, kibri. Kande dat met die den parasma no brombusilek de ingi. Want a ingi a lo wet santi. A yabi wan anansi, jeri, futu. Dat no a bigi keftek fu anansi, familie. Te abeti wine takmoro. Daarom ala prespe a ingi libi, a kring. Dat anansi dat no de, figo na den kondre. Winspes parmini, a manotana brakadoti. Frits, soorten boom dus die? Dit is na walaba. Walaba. En zou je doen naar walaba? Walaba dit de ma meki draadpaal. Dus je hebt een landbouw. Dat je kort die walaba meki pulkerdraad voor a kou beschermen a principe kou no mango na dorosi. A libi langa in a grond. Hij liep langer en de meki dakboteken, de maakaren singri. Zo zie je dus man op de abi 5 plaat, dat de maak kobreka bonisi. Voilà ba. Moet herken toe, voor sabi dat einde blad voor een plantje disi. Abi tunomo de. Te je gooi naar busi, zo lees je droog tijdje weer. Asiri abi wan bona sart. Wala ba de trasma bekaren biri udu. Dus a fruktu a gresi wan beir. Ukoti boletri. Ale ma karen biri udu. Daarom you abi wan ning na boven na biri udu matu. Fu abondisi ak moto. Dan de mai karen wala ba. Like naki sani. Ja. Is belangrijk. Sani fu abusi. A lobby wet santi, a lobby kring na grona bergi ook toe. Maar na serana abi 3 soorten namo. Abi wan e gro sei as waterval. Abi wan types de na West Suriname. Als we karen klein bradek wala ba. Maar is hier bijzonder. Dis na eperua farukata. Ik koti tin so ma me wan taji fu saide de no kota disi. Omdat abi olo temi nak yugo yere. Ab olo. So amandi kota bon ay nak ifa ab olo. Ano kwan kote. Adi stang ete fu meki pransu. Hiden trawa. Dat meki yusi furu. Te mai karen furu jongen. Dus te you no sabi da kota hier sani da awala ba gwe fu jarsa. Ja. Dat na buduri. If you walk a busi, you sabi walaba boom. You feni a fruktu na grom, a grifon ouro. Ja. En ama abi wan sanile wan bonchi bona. Ma a langa mooi. Na walaba. Ja. Buba dikkie. Adeki ja, adeki. Adem as makkelijk te spreiden.
A smelly bone in Ja, Kinso. smerig. Ja. Abu. Oké. You know, abi fruit too. Ouro Sim. kaba, maar missie at stenger. Na disi amai hori a fruit ko na grond. Kande wa meter na afu ama hanga. Ja. Yeah, I come from Tapsay, no? Tapsay, ja. Yeah. Ama meki katari mutete. Dis de kari uma barkrak. Dis na familie fule sikida se. Brazil nut family. Brazil not a familie, ja. Maar dis na uma barkrak. Okay. Ja. A kenmerk fu afuskeref den bon, ja bi bon buba e piri. Na ita dis na one not a family. A trawa e piri, dis na family fu anona. So you lady a bon. In this episode, we trek through the high savanna forest of the diverse Zandere Belt. But if you'd like to know more about this area or study a particular species in depth, feel free to get your hands on these beautiful, well-illustrated manuals made available by the Amazon Conservation Team Suriname.